Jadi mulai mah tutu dison ubah maju ada contoh ima ulaun namar Tonggolaja Pangulianak namar Tonggolaja maradup dengan sahuta untuk biasanya dong atu do ka boruna jadi rupanya hidup sidung masih panganon do berbagi perjabaran batu tu sehari dimulai maka pakatayon singok di perjabaran di Pulau Batamon aronggo di sada daerah di Patupai aronggo naso Patupahon nih jadi kana uli mesudi jadi tersongonom marupani memulai pakatayon nah biasa memang sedong sahuta ma Raja Panise tersongonom maula dusi Roma bona hasu rupa nih jadi di hamu raja ni dong sahuta nami asata mulai tutu diakka ulautar diakka pakateota bahamu ma raja ni dong sahuta nami di namanise ulauta di partikian di boronginon bagabe tutu jala horas inon ni raja ni dong sahuta ma jadi Roma raja ni dong sahuta mau lihat mak di tengah-tengah ni perpungat tak horas mari hita saluhu na tama tutu hita madok mau lihat tua dua pandiamat tanah mertua di Batak di siala pangiring-iringon na di hita saluhu na bui hita marpungu di bagas na marapang na marjualon sigonggok pangisinon di hamu hasuhu tobolon mau lihat matutu digokot jujumuna tuhami raja ni dong sahuta muna tohoma tutu songon ni dok ni situ tua tinalik duin nala dorong botar gotana sisa ada anak sisa ada bodoh tutu namar dong sahuta ya tuppe marragam akka margana dihamu bona suton nami nunga tutu takas hita mangan idahan nalas syagat tami marlepat tujuhut jala taruli hami minum aek si tiu nati nahwamunai asa gudangin nasi butong-butong otik sipir di toddi sepamurnas matuk tu daging saudara manak tubuhi si pasidak pandai limatong jala si paniak kuli-huli asa songon nidok ni situ tua matutu dohonon nami asa bakot namar halto menna niaga tadung marmeang horas matutu hami na mangaton raja ni dong sahuta huna tugadana tutu dihamu na mangaleang dihamu bona hasuhuton adong do tutu hatanina tua na mandok sejolo dinang duin na asa didungnung sejolo pinangat duin na asa sinukun asa dia matutu lak na dia mau nokna dia matutu hatana dia manidokna dibuat bone si panganon dohot sinumon naung tapar saulihoni jadi Roma muse perhatani hasuhutun mengalusi gabi matutu akut nina horas dihamu raja ni dong sahutanami maulati tutu tapasahat tu mata nomor 2 di Batak di salah asi do olong girohana namangiri kita saluhuna bu hita marpu di bagas namarapang namarjual sigonggok pangisinaw suak songoni dunang di hita saluhuna namardongat tubu boru bere dohot ibe bere nami alusan nami matutu suku-suku ni raja ni dong sahuta nami ali adurak suhu alusihami raja nami dohonon nami matutu asa titin natinopa hurung bainlas ni rumah tuk songoni pitutu si panganos sinumon nabui hupera dihami bona hasuhuton tuhatta ma namanggohi pasu-pasuna tohome tutu disukun-sukun ni raja ni rumah sahutanami dia lakna dia unokna
dia hatana dia nidokna. Ia buah-buah ni sepangaruh do sinumun nakto persehuluni raja nami. Buah-buah panggabiat parhurasa do raja ni dongas sahutan nami. Siduk buti mahami raja nami. Jadi romamse panise sian raja panise sian dongas sahuta. Gabi matutu jalla horas. Dihamu hasuhuto bulung. Buah-buah panggabiat parhurasa do hape. Buah-buah ni si panganum sinumun nakta persehuluni. Alai tutu raja nami asa takas matutu uju purba takas uju akola asa tuk takas ita tutu maduma tu makasan ma hita saluhuna gabi jala mamora disi takas ni panggabi perhorasan ni raja nami batuk takas mahamu marbuah-buah dia matutu nanak si pun ni roha jala si begiun ni si pareon sidok putih hami bonah hasuhuton mau lihat matutu di raja ni dongas sahutan nami ia nama nakasi matutu rajai raja nami raja bulu adong do hatanin na tua nama dok hati tioran na di bukulan di rumah pamit torat do tutu ima raja ni dongas sahuta jala diduk na tua rumuse tinali innalad dorong botar gotana sisa ada anak sisa ada buru tutu nama dongas sahuta atik pemeragam yak gua kamargana raja nami raja bulu raja ni dongas sahuta nami ia di hari-hari naneng ro naneng adong matutu ulauta imana pangulianak kita jala takas matutu hata honon nami diak kana nek sulauta di hari nanamangihut tersongonom ma raja nami di patorang matong ima songo konsep ima ulaun pangulianak molonggo hata manis enak kaningan ba tersongonima jadi di patorang putih rupani konsep apa dia nang ulau tanggal 3 do margahan nang hula-hulai sedia gurak sinamot di dia nganon ni ulaur jala aha natalu si rupan ni dongas sahuta dari sini balanjut ma putih rupani ba makate biasa nama di roha tersongonima teh molo lau manise mau lihat